murakaza neza kuri iyi nkuru y'amateka y'umunyapolitike w'ikirangirire, umucuruzi ukomeye kandi wabaye perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uwo nta wundi ni Donald Trump. Mu nkuru y'uyu munsi tugiye kurebera hamwe ubuzima bwe kuva akiri umwana kugeza ubu, tugendeye ku byaranze urugendo rwe rw'ubuzima n'ibikorwa bye by'ubuhanga. Tudatinze rero, reka turebe ubuzima bwa Donald Trump akiri umwana. Donald John Trump yavukiye i Queens, akaba ari mu mujyi wa New York, hari kuwa 14 Kamena mu 1946 mu muryango w'abantu bafite ubushobozi. Se witwaga Fred Trump yari umucuruzi ukomeye w'ubutaka, naho nyina Mary Ann Trump bivugwa ko yari umwimukira wari waravuye mu gihugu cya Scotland, akaba yarakoraga akazi ko mu rugo mbere yo guhura no gushakana na Fred Trump, se wa Donald Trump, mu 1936. Uyu mumama kandi bivugwa ko yabaye umwenegihugu wa Amerika mu 1942, aho yari umugore witangiraga urugo kandi witaye cyane ku kurera abana be 5 barimo na Donald Trump. Uyu mumama akaba yaritabye Imana mu mwaka w'ibihumbi 2000 ku itariki 7 Kanama, aho yapfuye afite imyaka 88. Naho papa wa Donald Trump we nawe yapfuye ku itariki 25 Kamena 1999, aho yari afite imyaka ye 93. Ngayo nguko rero ay'ababyeyi ba Trump. Reka dukomereze kuri Trump nyirizina. Trump rero yari umwana udasanzwe kandi ugira imico yo kwihagararaho. Kubera imyitwarire idasanzwe, yoherejwe kwiga muri New York Military Academy afite imyaka 13. Niho yatangiye kwiga ibigendanye n'ubuyobozi. Reka rero dukomereze uburezi n'itangira ry'ubucuruzi bya Donald Trump. Nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye, Donald Trump yize muri Fordham University, ariko nyuma yimukira muri Wharton School ya University of Pennsylvania, aho yize ibijyanye n'ubucuruzi. Yarangije mu 1968, ahita ajya gukorana na se mu bikorwa byo kubaka inzu zo guturamo. Mu 1971 yashinze The Trump Organization, aho niho yatangiriye gukora ibikorwa bikomeye byo kubaka inyubako zihenze i Manhattan nka Trump Tower n'andi mahoteli yamenyekanye cyane. Reka rero dukomereze ku bindi byagize Trump ikirangirire, harimo imyidagaduro n'ibindi bitandukanye. Trump yakoresheje ubwenge bwe mu kwagura ibikorwa bye mu myidagaduro no mu ishoramari. Yatangiye amahuriro nka Miss Universe, Miss USA n'ibindi. Muri 2004 Trump yayoboye ikiganiro kizwi cyane kuri televiziyo cyitwa The Apprentice. Icyo kiganiro cyatumye arushaho kumenyekana cyane muri Amerika no ku isi yose. Mu gihe kimwe Trump yahuye n'ibibazo by'ubukungu mu myaka y'1990, ariko yagaragaje ubushobozi bwo kwikura muri izo ngorane, agaruka ku isoko ry'ubucuruzi nk'umunyamugisha. Reka turebe rero urugendo rwe rwo kuba perezida mu mwaka w'ibihumbi 2017 kugeza 2021, aho yari yarabaye perezida wa Amerika. Muri 2015 Donald Trump yatangaje ko aziyamamariza kuba perezida wa Amerika mu ishyaka ry'abarepublikani, yitwaje imigabo n'imigambi yo kuzamura ubukungu bwa Amerika ndetse no gukaza umutekano ku mipaka y'igihugu. Yatsinze Hillary Clinton mu matora ya 2016, agatangira kuyobora Amerika kuwa 20 Mutarama 2017. Mu gihe cy'ubuyobozi bwe yashyizeho gahunda ya America First, ishingiye ku bukungu no ku iterambere ry'abaturage ba Amerika.
yubakiye ku mpamvu z'umutekano, ashyiraho urukuta ku mupaka wa Mexique. Yakuye Amerika mu masezerano mpuzamahanga y'imihindagurikire y'ibihe yita ku nyungu z'igihugu cye. Ariko ubutegetsi bwe bwanenzwe cyane ku bijyanye n'imyitwarire y'ubuyobozi, harimo inshuro ebyiri yashinjwe n'inteko inshinga amategeko impeachment, ariko ntiyigeze avanwa ku butegetsi. Reka rero turebe ese Donald Trump nyuma y'uko atsinzwe amatora ya 2021 na Joe Biden yabyitwaye mate. Trump yatsinzwe amatora na Joe Biden, ariko yanga kwemera ko yatsinzwe, avuga ko habayemo uburiganya mu matora. Ibi byateje impagarara cyane kuwa 6 Mutarama 2021, ubwo abantu bari bashyigikiye Trump bigaragambyaga bakinjira mu ngoro y'inteko inshinga amategeko Capitol. Nyuma yo kuva ku butegetsi, Trump yakomeje kugira ijambo rikomeye mu ishyaka ry'abarepublikani. Muri 2024 yiyamamarije kongera kuba perezida wa Amerika, yemeza ko agifite ubushobozi bwo guhindura igihugu. Ibi rero bikaba byaratumye Donald Trump mu matora yabaye kuwa 5 Ugushyingo 2024 atsinda Kamala Harris wari usanzwe ari vice perezida, nk'uko tubikesha CNN. Ibi byatumye aba perezida wa 47 wa Amerika, agaruka ku butegetsi nyuma y'imyaka 4 yaramaze atari perezida. Mu gihe cy'amatora, Trump yari yaratangaje imigabo n'imigambi ye ku rubuga rwe rwa interineti, aho yagaragaje ibyo yifuza kugeraho mu gihe cy'ubuyobozi bwe, nk'uko tubibona ku rukuta rwe Donald John Trump for President 2024. Nubwo hari ibibazo byagiye bivugwa mu bihe byashize, Donald Trump yongeye kugaruka mu matora kandi atsinda, agaragaza ko agifite abayoboke benshi bamushyigikiye. Donald Trump rero akomeje kugenda yubaka ibigwi nk'umuntu wamenyekanye cyane ku isi, yaba mu bucuruzi, muri politiki ndetse no mu myidagaduro. Uretse kuba ari perezida, Trump ni umucuruzi ukomeye, ufite inyubako z'ikirangirire nka Trump Tower, Trump Hotel n'ibindi bikorwa byamuhesheje ubukire n'ubwamamare. Ikindi kandi ni umugabo wagaragaje ubushobozi bwo kugirana ibibazo n'abamurwanya, ariko agahora agaragara nk'ushaka kugaragaza ishusho y'ubuhangange bwe. Amateka ya Donald Trump rero arakomeye kandi akubiyemo amasomo menshi ku buzima no ku bijyanye no guhangana n'ibigeragezo, kwihangana no gukomeza kwiyubaka mu buryo butandukanye. Kandi nubwo impaka zikomeza kumuvugwaho, hari byinshi yanditse mu mateka y'isi. Rero dusoza, Donald Trump kuva mu buzima busanzwe bw'ubwana yakuriyemo mu muryango w'abacuruzi kugeza ku rwego rwo kuba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika inshuro irenze imwe, yanditse amateka adasanzwe. Ubuzima bwe bukomeje kurangwa n'imbaraga zo guhanga udushya no guharanira guhindura isi mu buryo bwe. Trump yagaragaje ko ari umuntu udashukwa n'ibibazo, agahora aharanira kugera ku ntego ze, haba mu bucuruzi, mu myidagaduro cyangwa muri politiki. Ibi byatumye agira abayoboke benshi bamufata nk'umuyobozi ukomeye, nubwo abandi bamunenga cyane ku miyoborere n'imyitwarire. Ko kugeza ubu amateka ye aracyakomeza kwibazwaho no kwigirwaho nk'umuntu utarigeze areka guharanira icyerekezo cye, nubwo yahuraga n'imbogamizi ziremereye. Ubuzima bwa Donald Trump busiga isomo rikomeye ko ubushake, umurava bishobora guhindura ubuzima bw'umuntu ufite intego mu byo akora. Iyi rero ni Elisa Media. Komeza ubane natwe, niba utarakora subscribe niwo mwanya, ndetse ugakora share, comment, like, ibintu bikarushaho kugenda bigenda neza. Ndabakunda cyane. Ciao ciao.